Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Ya, hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. So hari ini kita ada satu customer yang mana hari ini dia tukar timing belt dan juga sekali dengan water pump, sekali dengan seal crankshaft dan juga seal camshaft atas. So apabila kita tukar timing belt, perkara pertama kita kena tahu ialah marking dulu, dan dalam masa yang sama kita akan tukar seal camshaft yang terletak di atas dan juga seal crankshaft ya. Jadi benda ini sangat penting sekiranya untuk mengelakkan kerja dua kali, sebab bila kita ganti timing belt, seal kita tidak ganti, takut nanti dia akan leaking di camshaft dan minyak itu akan jatuh kena timing belt yang baru. So kita akan kerja dua kali, dan timing belt itu tidak akan tahan apabila dia terkena minyak. Sebab bila benda ni kena minyak, dia akan lagi cepat rapuh. So kita punya normal penggantian biasanya 100.000 dia akan digantilah. So apa yang kita cuba share hari ini, yang pertama berkaitan dengan timing belt. So timing belt ni adalah umpama saraf tunjang kalau dalam badan kita lah. Kalau salah dia punya marking, kereta itu tidak boleh hidup. So untuk menunjukkan di manakah marking dia, setiap kenderaan tu dia berbeza-beza dia punya marking. So hari ini kita ada Viva. Viva ini dia punya marking seperti mana yang kita akan tunjukkan sebentar lagi. So sebelum kita mengganti timing belt yang lama kepada timing belt yang baru, sebelum kita buka pastikan marking dahulu sebelum kita buka yang lama. So jom kita tengok di manakah marking untuk Viva. Viva ataupun Kenari ataupun Kelisa lebih kurang sama saja ya, cuma beza kabel atas saja. So marking untuk bagian top, kita tengok titik di sini lurus dengan sprocket atas nih yang ada tanda kuning nih. Ini dia lurus lah marking atas. So untuk itu camshaft lah sini. So dengan sinilah ya dia lurus. Lepas tu yang kedua kita akan tengok lagi crankshaft bawah. Crankshaft bawah marking dia dekat titik bawah ni. Ada bawah ni titik dia, dengan sprocket sini pun ada titik. So kita akan pastikan dia center di sini. Selepas itu barulah kita masukkan belting belting baru. So belting baru itu kita pastikan dia ikut. Kalau belting itu ada anak panah sesetengah, jom kita tengok sini, sesetengah timing belt dia ada marking ikut anak panah aliran ikut jam. Kalau anak panah itu pusingan enjin ikut arah jam, maksudnya kita kena ikut tu timing belt arah jam, tak boleh terbalik macam ni lah. Setengah timing belt dia ada satu marking sini di belt dia. Sebenarnya tidaklah mempengaruhi besar sangat, walaupun terbalik sebenarnya dia tetap hidup. Cuma dari segi manufacturer mengeluarkan supplier dia ni, kita lagi baik ikut apa yang telah ditetapkan itu anak panah mengarah ke arah jam. So kita ikut arah jam, jangan terbalik lah. Terutama Saga FLX dia ada marking anak panah. So kita ikut anak panah aliran putaran enjin. So itu yang perkara ketiga sebelum kita mengganti timing belt baru masuk ke dalam enjin lah. So kalau kita tengok di sini sekarang ya, apa saja timing belt ya yang menggunakan manual adjust dia punya timing belt tu, dia ada bearing di sini. So jom kita tengok sini, ini bearing dia ya, ini bearing. Ini bearing dia di sini. Kita tak boleh ikat terlampau kuat, kita kena tekan dia di sini menggunakan screwdriver tapi lapis dengan kain, ataupun kita ada satu alat bentuk U, kita tarik di sini. Kalau terlampau kuat ini bearing, dia akan menghasilkan bunyi macam pesawat mau mendarat, dia bunyi berdengung. Sebab terlampau kuat ini bearing kita tekan untuk belting kencang. Terlampau kencang pun tak boleh, terlampau lembut pun tidak boleh. Kalau lembut sangat takut lompat gigih, kalau terlampau kencang takut dia berbunyi berdengung time kita hidupkan enjin. So itu perkara pertama. Perkara keempat ya. Seterusnya perkara kelima, setelah timing belt kita sudah tahu marking dia, kita masukkan, kita kencangkan di sini timing chain, timing bearing ni, tensioner bearing dia. Kita kena ingat untuk lebih istilah dia, lebih yakin, kita akan start enjin ini, adakah marking kita ini okey kata okey. So kita akan buka lah, kita akan buka. Kita tak pasang semua kabel dulu untuk memastikan adakah
pemasangan kita ini bagus ataupun tidak. Tapi benda ini saya akan kongsi selepas inilah. Sebab perkara yang kedua ni yang mencabar ni berkaitan dengan water pump ya. Water pump dia duduk sini. So kalau kita ganti timing bell, kita tidak ganti water pump, takut-takut water pump ini juga akan masalah nanti. So water pump ini dia ada housing. So untuk kenari, Kelisa dan Viva, dia punya water pump lebih kurang sama saja. Dia punya cara buka, yang mana housing tu kena buka dulu. So kalau kita buka dari dalam dia agak sempit, dia duduk sini. Ya, ini dia duduk sini ya. Ini water pump dia ya. Ini kita sudah ganti baru. Cara guntak water pump ni kena buka kadu timing bell lah. Kita buka, keluarkan sama housing untuk menyenangkan. Lepas itu kita water pump lama lah. Water pump lama kita keluarkan, dia karat. So kita kena keluarkan, lepas itu kita akan tukul gunakan box sana tu. Ada benda di sini ya, kita akan keluarkan. Daripada housing dia sini kita akan keluarkan. Macam ni lah. Kita akan ketuk macam ni. Kita ketuk keluar. Kita akan spray sikit supaya memudahkan untuk keluarkan daripada housing dia. Sekarang ni yang dia beli ni water pump saja, tiada dia punya housing. So agak sukar sikit kalau kita tak menggunakan box dan ketuk keluar, dan dia akan keluar. Tapi kena hati-hati, takut housing yang pecah. So itu berkaitan dengan water pump. So water pump ini memang kena keluarkan housing lah. Kalau dia beli sekali ganti housing, senang sikit kerja. Jadi itu saja perkongsian tentang penggantian timing bell untuk kereta Viva, Kelisa ataupun Kenari, dan juga water pump. So kita akan tengok adakah kereta ini kita start one kick atau macam mana. So kita akan kita akan test lah, start dulu. Okey, kita akan start dulu, sekejap lagi kita akan start. Ya, kita akan start adakah dia hidup ataupun tidak ya. So sekarang kita akan cuba dia untuk start ketika dia housing kabel tidak masuk, untuk menguji sahaja sama ada pemasangan ni one kick ataupun tidak. Yang kedua, kita buat ujian ini untuk memastikan dia ada bunyi berdengung ke tidak. So kita akan masukkan ini puli dan juga ini kabel ni untuk masukkan sementara untuk kita confirmkan adakah benda ini dia berbunyi ataupun kita pasang punya timing ini okey ke tak okey. Ya, so kita akan ya. Kita akan tes bunyi kita akan tes untuk dia hidup lah sekejap lagi. So kita buka dulu. Ya. Kita buka. Okey. Kita buka dia. Kita buka. So untuk kita try ini, jangan cuba kalau tak masukkan ni housing, takut tu pin patah. Kalau kita try hidupkan enjin tanpa memasukkan main pulley, so main pulley ni dia akan gigit ni semua. So jangan istilahnya kita try buka macam ni tapi pulley tidak masuk, dia akan patah lah, takut dia merosakkan. So kita buat macam ni untuk pengujian saja, dan tak boleh hidup terlampau lama lah, sebab water pump dengan alternator kan dia tidak jalan. So cuma kita mau tahu sekarang ni adakah pemasangan kita ni tepat ataupun tidak. Kalau dia tepat, kereta itu senang dihidupkan lah. Kalau dia tak tepat, dia susah dihidupkan. Itu saja. Dan yang kedua, kita mau tahu dia adakah dia okey atau tidak, sebab kalau ketat sangat ni belting, dia akan menghasilkan bunyi. Ya. So itulah sedikit sebanyaklah kita kongsi saja. Kita buka balik lah. Pause dulu, pause. So kita telah selesai. Sekarang ini kita buat pengujian adakah pemasangan kita pemasangan okey ke tidak. Itu tujuan kita tidak pasang ini kabel. Kita adjust. Yang penting sebelum kita start ini barang, wajib ada dua barang kena masuk. Pertama, dia punya pulley, main pulley dengan itu kabel plate tu dekat itu bawah tu yang tipis tu kena masuk.
ya. Sebelum kita istilahnya sebelum kita try start tanpa menggunakan kabel tutup ni. Sebab apa kita buat ujian begini? Sebab water pump kita masuk, takut water pump ada leaking balik. Yang kedua, takut ada marking lari ataupun ada bunyi berdengung. So untuk mengelakkan kerja ni 2 kali. So untuk memastikan pemasangan cantik, so kita akan buat start dululah sambil adakah water pump ada leaking ataupun tidak, ya. So kita tengok sini sekarang, kita akan start, ya. So kita akan masuk dulu. Okey, jadi sekarang kita dah masukkan ini secara dummy saja, belting ini secara dummy di kabel. Kita tengok adakah dia one kick dengan water pump ada leaking ke tidak. Ni water pump dengan alternator kita pasang sementara, dummy saja. Dan kita mau tengok, yang pertama sekali kita tujuan buat begini untuk menguji adakah dia one kick, yang kedua adakah dia bunyi berdengung, dan yang ketiga adakah dia leaking. Sebab kalau kita dah masukkan tiba-tiba ada leaking, so kita akan buka, nanti menyusahkan kita. So kepada mereka yang ingin nak tahu adakah dia leaking atau tidak, kita sama-sama cek lah. So kita akan suruh start. Okey, sekejap lagi. Okey, sekejap. So ini sekarang kita tengok, kita telah pasang alternator punya belting, water pump jalan, walaupun kabel kita tak pasang, untuk kita tengok adakah ada leaking ataupun berdengung ataupun susah nak hidup. Susah nak hidup maknanya timing bell tu ada lari lah. So kita tengok dia one kick ke tidak. Okey, coba start. Okey, one kick, ya. Kalau kita tengok sekarang ni, okey, coba start lagi satu kali. Okey, sekarang start balik. Okey, one kick . So water pump jalan, ni water pump, alternator jalan, pulih. So kita tengok bunyi pun enjin senyap, ya. Kalau dia time begini dia boleh bunyi berdengung. Okey. So ini yang kita test. So belum kita pasang kabel, tapi ini kita boleh running. Sebab apa? Water pump jalan, alternator pun jalan. So itu sahaja perkongsian pada hari ini. Semoga sedikit perkongsian ini dapat memberi manfaat kepada kita semua untuk belajar tentang penjagaan kenderaan dan juga bagaimanakah kita menjaga kenderaan kita supaya dia sentiasa dalam kondisi yang baik. Dan kepada mereka yang baru nak belajar ke apa, kita sama-sama belajarlah. Saya bukan pandai, tapi kita share apa yang kita tahu. InsyaAllah pada mereka yang rasa video ini okey, mohon subscribe lah ataupun like atau share pada kawan-kawan kita, mana tahu boleh membantu tentang info-info tentang kenderaan lah. Okey, itu saja. Okey, sekian, terima kasih.